Foin lalais ne'e, Vise-Ministru tun diretamente ba terrenu, hodi hapara totalmente atividade sosiál ne'ebé mak kompañia Tinolina oferese ba komunidade iha Hatudu. Relasiona ho asuntu ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu GMN, Vise-Ministru do Dezenvolvimentu para Abitasaun, Ordenamentu i Ambiente, Abraão Gabriel Santos Oliveira. Kalan di'ak. Kalan di'ak. I benvindu mai estúdiu GMN. Obrigadu. Di'ak, señór. Razaun saida mak señór Vise-Ministru hapara atividade sosiál ne'ebé mak kompañia Tinolina oferese ba komunidade Hatudu? Razaun fundamentál mak ne'e. Ita hatene katak durante ne'e, ita iha lei. Lei rua ne'ebé atu regula kona-ba atividade liuliu atividade ambientál ne'e. Ha'u kaer lei rua ambientál, lei primeiru, lei kona-ba lisensa ambientál nian, númeru 5/2011 nian. I mós lei kona-ba, lei baze ambientál, númeru 26/2012 nian. Ida-ne'e mak sai baze ida. Depois ida-ne'e kuandu ha'u kaer kargu ne'e ha'u hatene katak iha lei, maibé iha atividade barak. Liuliu, durante tinan 10 nia laran, ita bele haree estragu ambientál ne'e barak lahalimar. Ita hatene de'it agora eskavasaun, kompañia sira halo, iha hale'u Dili ne'e de'it, ita bele iha dehan katak 72,75 hectares ne'ebé eskava estraga. Entaun, haree situasaun ne'e, ha'u iha duni atividade sira-ne'e ha'u rona, i ha'u bolu kompañia ne'e, bolu señór Agostinho Rasik, bá to'o ha'u-nia office, ha'u husu ba nia, i situasaun sai rua. Ida primeiru, ha'u husu ba nia tanba ha'u fó-hatene nia katak ita-nia atividade sira durante la'o, liuliu, ko'alia kona-ba eskavasaun, ko'alia kona-ba halo be, ke'e foho, ke'e fatuk sira-ne'e, ne'e ko'alia loos ne'e, seidauk iha lisensa ambientál. Até agora seidauk iha. I segundu, ha'u mós fó-hatene ba nia se bele hapara atividade sira ne'ebé bele fó impaktu ba ambientál. Tanba ne'e, ho razaun sira-ne'e, mak wainhira sira nafatin atividade, ha'u tun direta bá, ha'u haruka para. Tanba iha lei, lei mak haruka, la'ós ha'u mak haruka, lei mak fó dalan. Sin, estrada ne'ebé mak kompañia Tinolina hadi'a de'it ne'e, ne'e iha ligasaun ho ambiente ne'e saida? Ligasaun ambiente mak ne'e, se ligasaun ambiente se estrada ida, oke, rai ida, se ó la halo didi'ak fila fali. Tanba normalmente ambiente, kuandu iha ona impaktu ambiente, tenke aprezenta iha planu, planu rua. Primeiru iha deklarasaun kona-ba impaktu ambientál. Segundu tenke iha jestaun kona-ba ambientál. Se ko'alia kona impaktu ambientál, automátiku ezemplu, inundasaun mosu. Se estrada sira ne'ebé di'ak ona, rai ne'ebé di'ak ona, sira ke'e, entaun provoka estraga fila fali, sei estraga, inundasaun mosu fatin-fatin. Akontese mak hanesan daudaun iha Souro Kraik rasik. Tesi ke'e ai, ke'e ha'u rasik to'o ne'ebá haree loke ke'e estrada sira-ne'e, ai sira-ne'e hatún hotu. Loos karik tenke husu lisensa, dehan katak ida-ne'e parte husi pertense ba Estadu nian, governu nian, husu lai be ne'e mak foin bele halo. Ida-ne'e mak buat saida ne'ebé iha. Akontese daudaun iha Fahiliku. Sira bá, sira hakarak atu ke'e fila fali, lori ala sira ekipamentu sira bá ke'e fila fali, foho ida-ne'e Fahiliku. To'o ne'ebá, populasaun mós lakohi, i ha'u rasik to'o ne'ebá, populasaun ne'e labele tanba ne'e ema nia, ne'e foho ida, ne'e poténsia ida, katak poténsia ambiente nian, i poténsia kultura. Labele ne'e estraga. Tanba ne'e mak ha'u la fó autorizasaun. Autorizasaun katak se hakarak halo duni buat sira-ne'e. Kuandu iha ona ka saida tenke, nia liuhusi nia planu ne'ebé klaru. Tanba ne'e mak agora projetu hotu-hotu, atividade hotu-hotu kona-ba, i obra sira boboot sira, obra saida de'it, tenke aprezenta, tenke iha mós, tenke kompleta ho lisensa ambientál. Tanba ita-nia estragu ambientál ne'e durante tinan 10 ne'e barak liu ona. Ida-ne'e mak sai saida para. Di'ak, desizaun ne'ebé mak ita-boot halo, fó reasaun ba povu, hetan reasaun ba povu Hatudu. Reasaun povu Hatudu ida ne'ebé? Ha'u, sin. Sira sente katak obra ne'e fó benefísiu ba sira. Benefísiu oinsá, ha'u to'o ne'ebá ha'u haree, administradór postu rasik ha'u bá nia haruka ha'u ko'alia ba nia. I populasaun Hatudu la, Souro Kraik rasik. Ha'u bá to'o ne'ebá, sira rasik ne'ebá ha'u ko'alia sira, xefe suku rasik ha'u ko'alia sira. I mós ita-boot hatene, kuandu halo atividade ne'e ha'u to'o ne'ebá, ita bele dehan katak populasaun dehan estrada foufoun ne'e alkatraun di'ak hela. Kuandu ke'e tiha ida-ne'e, motór mós liu la di'ak. Ha'u to'o iha fatin, ha'u la'ós to'o foin ko'alia tiha señór Agostinho mai ne'e mak foin ko'alia. Ha'u to'o iha fatin bá haree, katak populasaun la comply buat ida. Só ema balu ne'ebé sira tau iha oin ne'e mak ko'alia, mas populasaun jerál la ko'alia. Ha'u ko'alia ho populasaun, ha'u bá hasoru xefe suku rasik. Ne'e problema buat ida. Sin, será que atividade sosiál sira hanesan ne'e presiza hetan koñesimentu husi governu sentrál? Klaru, tenke, ida-ne'e parte husi se ko'alia kona halo estrada. Ida-ne'e kompeténsia ne'e la'ós ema privadu ida-idak bá ke'e ka, ne'e estrada ne'e. Ne'e públiku. Ne'e pertense ba governu ou estadu nian. Ne'e duni tenke planu ida korretu. Labele tanba saida, kuandu la iha planu ida di'ak. Entaun, agora ke'e tiha de'it, halo tiha hanesan ne'e, depois husik halo tiha fila fali. Loloos ka tenke planu, se hakarak halo duni hanesan ne'e, tenke planu, se governu tenke prepara planu ida kompletu, halo didi'ak, tuir saida mós lei ambientál mós tenke uza, kuandu loloos, ok, prontu, bele halo. Ne'e governu mak jere, la'ós sira mak ida-idak bá ke'e ninia. Tanba tinan 10 ne'e, ida-idak bá ke'e ninia, toman tiha ona, entaun, ida-idak bá ke'e ninia. Di'ak, obrigadu ba ita-boot nia tempu ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu. Ok, di'ak. Di'ak, telespetadores, ida-ne'e mak ami-nia entrevista ho Vise-Ministru Dezenvolvimentu para Abitasaun, Ordenamentu Ambiente, Señór Abraão Gabriel Santos, ita kontinua informasaun seluk.